RAI Itala Radio Televido. RAI International, semajna programo en lingvo Esperanto. Gazeto El Italio, la informoj de RAI International. Citi e la Itala Radio Internazia, chi la Romo per sia i curtondai stazioi, el sendas programon en Esperanto ĉiun sabaton de la dudeka horo ĝis la dudeka horo kaj dudek minutoj laŭ universala grenviĉa tempo, kio egalas al la dudek unua kaj dudek minutoj laŭ mezeŭropa tempo, kaj ankaŭ en la periodo de somera horo al la dudek dua kaj dudek minutoj en Italio kaj en pluraj aliaj eŭropaj landoj. Ni el sendas per diversaj rimedoj, antaŭ ĉio per la tradiciaj mallongaj kurtaj ondoj. Lau kilohertz 6110 kai nau sep 80 kio egalas al metro i kvar nau como 10 kai 30 como 6 sep. Ni ankaŭ el sendas per la Europa satelito Varmega Virdo kiu troviĝas je 3 gradoj oriente kai utiligas la duan kanalon de la nacia televido. Fine ni el sendas per interreto ĉu rekte ĉu registrite. Oni povas do ausculti nin dum la tuta semaino. Oni povas trovi nin ce la pagio de rai.it. Nia posta adreso, Itala Radio Internazia Radio Roma Esperanto, post questo 320 Roma Centro Italio. Nia ret posta adreso, onda corta scribita per un sola vorto cae perzo, helico rai.it. Kai la retposta adreso della redattoro estas trad.esperanto@rai.it. Citio el sendo estas efektivigita en la cadro della convenzio con la presidentezzo della ministra consilantaro. La itala malneta interna producto crescis en la dua iarquarono de 2015 je 0,7% i compare con la unuai tri monatoi della curanta iaro. La Centra Instituto pri Statistico, Istat, precisigis che sur base della antaustatisticoi la prodotto crescis je 0,1% compare con la sama iarquarono de passinta iaro 2004. La itala donitajo estas pli bona ol tiui registritai en la cetera ilandoi de Europa Unio, kiui marcis 0,3%. L'aula itala chef ministro, la statistica donitajo dementas la misauguristoin, kiui assertas che cio iras malbone, cai pruvas che la itala economio bone eltenas, che la italoi capablas reagi, cai che ili estas reagantai. Berlusconi diras che li estas convincita che la revigligio estas je man atingo, malgrau la ciutaga clopodado della catastrofisma maldextrularo crei pessimisman climaton. Alla contentezzo della registaro cae della plimulto, ejas la singardemon cae la scepticezzo de sindicatoi cae oppositio. Lau Savino Pezzotta, segretario della cristana sindicato CISL, dum oni parolas pri cresco calculita per null como io, la turno punto ancora un ne existas. Pierluigi Bersani, responsulo pri economio della maldestra i democratoi, parolas pri senza la distrumpetado fare della chef ministro. Crescas la inflazio en Italio. La Centra Instituto pri Statistico, Istat, constatas plus 2,1% in el monato iulio, confirmante la antautaxo in disconigita in fine de passinta monato. Lau monata baso la preso i pli altigi si è 0,4%, la plei granda cresco ec de februaro 2003.
noto della Statistica Instituto, clarigas che plei multe contribuis all'applicarigio la transporta faco, chiu cune cun loggiado, acquo, electro, cae brulagioi, concernas pli ol 60% in ella inflazia quoto. En iulio la preso de benzino cresci sie 3,5% i compare con la antaua iunia monato, cae e nau 5% i compare con iulio de pasinta iaro 2004. Dum la preso de gasoilo cresci secce pli multe, ie 4,7% i compare con iunio, cae 12,9% en unu iaro. Dauras sem bremsoi la curo de petrolo. Pasinta jaudon c'è la fermo della mercato in New York, nafto costis 65 dollaro in caioc de quart centimo in por barelo, atinginte la record an preson de 66 dollaro. Cai hiero vendrede la telemadica i borso i montris plia in signo in de plicarigio. Tuiai la sequoi sur la preson della brulagioi. En Italio la preso de 1 litro da sen plumba benzino limas 1 euron cae 30 centimoin. Mario Valducci, vizministro pri producta i agado i speciale comisita pri energio, diris che la registaro estas laboranta super dispozizioi por acceli la utiligon de pura carbo, de gaso el liquidita petrolo cae de metano, cae por malplighi la acciso in cui recte pesas sulla coston della brulagioi. Citie la Italradio Internazia, che il Romo d'Aurigas programone Esperanto. 2 milioni da leteroi estos sendatai al sam nombrai italoi cui vivas en exerlando, por ebligi al ciui raituloi vocidoni en la venontai politicai balotoi. La annonzo venis della ministro pri italoi en exerlando, che citiu operazzo, definita per anglalingua vorto signifanta posto, intensas harmonigi la listoin della italai consuleioi con tiui della civil stata registro pri italoi vivantai in exerlando. La du listoi prisorgatai rispettive della ministerio pri exerlandai aferoi, cae de tiu pri internai aferoi, gis nun presentis differenzoin, calculebla in circa 2 milioni da civitanoi vivantai in exerlando. La operazzo posto consistas en l'assendo de formularo, chiu interalie petas della concernato la indicon della giusta adreso. La ministro pri italoi en exerlando Mirko Tremaglia substrecis che estas essenze grava la collaboro de ciui associoi de italoi en exerlando, cae de iliai representai organismoi, por havi la respondo in chieleble plei baldau, cae ciu case ne pli malfrue ol la tridecan de septembro, por ebligi la effettivan en meton de la mancanta in omoi. Ie unu semaina distanzo de la malfeliciaggio de la aviadilo Atoro crascinta marmese antaula marbordo de Palermo, e stigante la morton de dexes passageroi, shainas ciam malpli credinda la hipoteso che la accidento estis causita de malpura cheroseno. E la unuei analisoi shainas che estas purai la filtriloi della motoro. Se tiel la accidento povus esti causita de du cunai chialoi, la bloco de unu motoro cae iu erara manovro. Intertempe dauras la serciado de la trima la perintoi, cae la operazoi por reachiri la nigran scatolon de la viadilo, chio cuscia si è profundezzo de circa 1.000 metri. Ancora ultimo, en la nord Italia i cieloi de Lombardio, chiam comandanto de Charta Viadilo della greca compagnia Alexandair, forveturinta el santo cae celanta Manchestron, petis surterigi en Milano Malpensa,
pro defecto c'è un motoro. La piloto della viadilo exentis ne clarigeblan perdon de potenzo c'è un la motoroi, cai stigis la passaggero in che pro iu ne grava tecnica problemo estas necesse reinveturi. Ne ciui restis tranquillai, cai quelcai ec pluregis. Post la surterigio, sen problemoi, la aviadilo restis la tutantagon parchita en la flughaveno, por esti controllata della inspectistoi della nazia instanzo pri civila aviado. La haltigo della certa aviadilo causis problemoin alla flughaveno, malfruigante forveturoin cai alvenoin. Quelcai malconfortagioi anco por la passageroi, chiui poste quelcai coroi ec flugis per alia flugmaschino. La episodo sequas tiun de passinta mardo, chiam aviadilo della compagnia Volaweb, tui post la ec flugo el Milano linate directe al Catano, revenis alla deira flughaveno pro difectigio della subequipaggio. Ancau en tiu caso cio solvigis en la plei bona maniero, cai la passageroi povis expiri libere pro la evitita dangero. Citie la Itala Dio Internazia, cio e Romo daurigas programon en Esperanto. Stricas la stevardoi cai stevardinoi de Alitalia, aligintai alla sindicatoi Sult cai Avia, cae tion ili faras en dutagoi crisai por flugado, la tridecan cae la tridecunuan de Augusto, ciam la plimulto e la libertempintoi reiras heimen. La du sindicatoi forigitai e la intertractado por la renovigo della labor contracto alvocas la legion pri stricoraito, cae annonzas la rompon della somera batal halto. La stevardoi ca stevardinoi aligintai alla sindicato Sult cae Avia, chiui consistigas circa 60% nella categoria, depostulas la securezzon della laboristoi, alian arrangion della laborskipoi, cae la respecton della periodoi de riposo. Ocasas in Italio amasa forigio della feriantoi e la organizitai strandoi, cae la ban installagioi. Quelcai revivigas la timon pro terrorismo, quelcai aliai accusas la dauran erosion della plagioi. La realo estas che la economia criso draste fortrancis la budgeto in della Italoi, chiui haltas antau la tro altai presoi attingitai della servoi sur la strandoi. Oni calculas che entute estas 1 milione malpli la ciara i cestoi, cae nascigias la comparoi cun la libertempado en exerlando, char la presoi estas pli moderai ol tiu italai nenur en Croatio, sed ecce sur la lasura marbordo. La disvastigio della fenomeno della fermita i su nombre legoi estas tiel granda, che en ciui dec quin italai regionoi banatai della maro, oni constatis negativa in signalo in en la unua i du somera i monatoi, tiel che la risultatoi estas tre prima l'altai oltiui della iaro 2003. Sulla interreta pagio de RAI Itala Radio Televido, pri precise c'è germanavo.gommo.go du.rai.it estos slipoi pli profundigioi servoi cae rubricoi pri la dudeca tut monda tago de inularo la cundeno occasonta en la germana urbo colonio de la dexesa gis la dudecnua de Augusto. Estos anca u spazio por la inter al fronto cae la pripensoi de la usantoi chiui estasi invitatai disconigi sia in espertoin en la mondai convenoi de passintaiaroi. La contribuagioi estos selectitai, cai publicicitai en speciala faco de la pagio. Ecde la decoca de Augusto,
la itala radio televido RAI presentos senpere la cefa in momento in della rencontoi de Benedicto la Dexesa con la Junularo cae della celebradoi. Por la unua foio, esto sanca uccinoi en la tutmonda tago de Junularo en Colonio. Esti siam uno precedenzo en la iaro 1995, sed tiam la gruppo, sendita al Manilo, esti se devigita resigni e la rencontigio cun la papo, pro diplomata i problemoi. La Cina i gecnaboi en Colonio, en tutte cent sesdec, venas el popola Cinio, el Hong Kongo, cae el Taiwano. Inter la ginuloi trovigias membroi della ufficiala cattolica ecclesio, agnoschita della Cina registaro, cae membroi della neofficiala ecclesio. La Cina partopreno en la tutmonda tago de Junularo estas interpretata kiel signo de maltrecigio inter Vaticano cae Pechino. Citie la Itala Radio Internazia, kio el Romo presca o finis sien programma in Esperanto, kio casas per diverse rimedoi, antau cio per la tradiziae, mallongai, curtai, ondoi, lau kilohertzoi, ses, uno, uno, null, cae nau, sep, hoc, null, kio egalas al metroi, quare nau, como, uno, null, cae tri, null, como, ses, sep, Niancau el sendas per la Europa satellito Varmega Virdo, chiu situa si è dectrigado di oriente cae utiligas la duan canalon della Nazia Televido. Fine niel sendas per interreto ciu recte ciu registrite, tiel che oni povas auscultinin dum la tuta semaino, non i povas trovinin c'è la pagio de rai.it. Nia posta adreso Itala Radio Internazia Radio Roma Esperanto, poste chesto 320 Roma Centro Italio, nia ret posta adreso onda corta scribita per uno solo avorto cai per zo, helico rai.it. Nia programma el Romo en Esperanto estas finita, gisere audo venontan sabato in la sama coro. RAI Itala Radio Televido. RAI International el sendis semainan programonen lingvo